Салаватом у обоих животы болят. Не знаю, от чего. Я его ничем не кормила, он из дома пришел с больным животом. А я дома, я не знаю, что не ела. Я вчера грибы поел. Может, Грибы? Шампиньон. И что из этого? Ну, иртәнсәк эсем боролдо. А, Һаман да ауырта. Я боюсь, что я в дороге обосрусь. На улице холодно. Где вот тут вот в туалет пойдешь? В дороге. Нигде. Вот действительно, вот в дороге в туалет заходишь, куда пойдешь? Дорога длинная. Где туалет? Нигде нету. Урман ағас төбөнә, Ағас төбөнә генә инде. Как обычно. Ну. Туҡтайбыҙ ҙа берәй ағас төбөнә, һин бер яҡҡа йүгерәм, мин бер яҡҡа. Контент прикольный. Контент. Я тебя буду снимать из-за кустов, ты меня снимай. Ҡаршы ултыра алам уже. Контент прикольный, тип бер-беребеҙҙе төшөрөп ултырған була тей. Вот ты знаешь, вот, когда вот так каждый день снимаешь, потом может грань стереться. И ты можешь уже в какой-то миг не осознать и не понять, что ты снимаешь. Можешь не заметить, что ты не очень-то хорошо поступаешь. Вот, допустим, кому-то нужна помощь, кто-то тонет. А ты Ай. Достаешь камеру и начинаешь снимать. А, в этом плане. Да. Грань стирается. Понимаешь, ты до такой степени привыкаешь все подряд снимать Ай. И искать интересный контент, что, когда вот человеку плохо, он просит помощи, а ты можешь достать, о, контент, и начать снимать. А, это во мне было, да, я помню. Было у тебя такое? Пожар булғайны, мин барҙым да төшөрә башланым. Вот видишь? А потом понял, что надо чем-то помочь. Хотя я никак не могу помочь, пожарные работают. Мы можем просто смотреть. Да. Ну вот это А вот, унда, оказывается, ике кеше үлгән икән. Вот видишь, у меня тоже такое было. Я потом только осознала это, когда пересматривала видео. Я испугалась, думаю, бляха, муха, Миляуша. Да, Ты это же, нормально. Да, ты же можешь, говорю, этот, так действительно грань стерется, и ты не поймешь. Это очень страшно, между прочим. Все видеомейкеры почти побывали у моей свекровки и у моей килендәшки в гостях. А я первый раз. Да, Салават первый раз. Бөтәһе лә кем менән мин эшләйем, даже Азамат Манаиль и даже Батыр, который снимал клип, мы же это с Асаевой, даже Асаева сама, певица знаменитая, была здесь в гостях у моей свекрови и у моей килендәшки. Прикиньте, мы приехали для съемок вайна. Ну, для чего мы еще сюда можем приехать? Не работать же! Мы сюда приезжаем только не, что-нибудь дурачиться. В деревне мы не работаем, мы снимаем вайны и уезжаем. Булдым. Айгуль. Һаумы. Что у тебя с волосами? Отбелила. Доброе утро. Она есть. Набор домохозяйки кустаны. Ну, что там, это хорошо. Набор домохозяйки: колбаса, ҡаймаҡ, һөт, подсолнечный май. Еще не рожки алырға онотҡанмын. Обычно набор домохозяйкиға еще рожки не. Ай, балаларың мәктәптән? А ты одна, что ли, дома? Да. Хәлфер ҡайҙа? Балыҡта. Балыҡта? Гречка оба будете. Конечно. Бер ашамаҡ. Мы завтракали. К тебе на завтрак приехали. Чего пустая гречка? Ну ладно, нимәкәй. Пустая, А? вот, пожалуйста. Ничего не пустая. А где котлеты? Где котлеты? А компот? Компот бар, да. Ты меня этот огурцы обещал. Огурцы дашь? Эй, бери ауыл сметана, һатмай. Сейчас нет еще какой. Кто-то же продавал деревенскую сметану. Это у папы или у мамы надо спросить. Деревенскую сметану хочу. Давно. Что ты хочешь? Мало что ты хочешь. Зимой ҡаймаҡ ашай. Кем мал көтә, шул зимой ҡаймаҡ ашарға тейеш. Бөтә ауыл менән мал көтәләр. Берәү ҙә ҡаймаҡ эшләмәй. Зимой булмай инде. Беҙҙең эргәлә УМПОвский пекарня ине. УМПОға бешергән теге Ферина 3/3 общежитиеларҙа, завод эргәһендә прям. И шунда бешерәләр ине. Единственная столовая. Такой же вкус, да? Да. Ну, тәмлерәк ине, конечно. Баба была и Э. что было? Коржики. Коржики. Ну, коржик помню, да. Коржики, да. А раньше же ни пекарни, ничего в магазине же таких не было. Столовая да, бер инек шунан һатып алайым. Я вообще очень хотела еще хуже трэш-вайн снять. Но этот бынау кеше сказал: «Я с тобой не буду дружить». Такие вайны не снимаю. Чего не снимаешь? Там одно слово просто сказать надо. Че? Зато какое? Какое? Слово «порно» надо было сказать просто. Эт отказалась. Нимә ҡурҡаһың? Ҡурҡаҡ ҡуян. Вообще ҡурҡа. Айгөл вообще ҡайтырҙарҙан ҡурҡа, беләһеңме? Да? Да. Я их не боюсь, просто нет. Зачем мне это надо? Она начинает нервничать. Ҡумағыҙ вообще, а, налево. Нервничать начинает. Она Не, даже часто я не так, не нервничаю. нервничает. Она даже миңә, беләһеңме нимә ти, закрой комментарий ти. Я тебе говорю. Один раз сказала. Здравствуй, Привет, как дела? Балалар ҡуберина. Эй, көн йылы бөгөн 10 градус. Вообще не узнать. А, Апельсин бар. Ай, блин, апельсин бар. Хорошо, наоборот, как Кожа уже тонкий, наоборот, тәмле була. Хватит, много не будет. Оҫта, был нимәкәй? Для пола. Ҡорон ниндәй оҫлап. Ну, мне кажется, не сушит. Сушит улар, ты чё? Это синтепон. Охренеть. Тебе зачем все равно полы не моешь? Ой, инәң башы ҡарай белә. Был миңә төрттөрөп хәле бөтә беләһең. Я Хоҙай, һин белһәң, когда мин һимеҙ булғанда нисек миңә төрттөрә ине. Врешь. Ябығыр кәрәк, һимереп бөттөң, тегеләй былай. Вообще не Это тебе не влезет, тип хәле бөтә ине. Врет, ты такого не говорила. Шулай, шулай. Что? Свет. В смысле? Квитанциялар велосипед бында килеп ҡалып китә. Әйҙә, әйҙә. Я привет передам. Давай, привет. Пользуясь случаем, я был. Привет, Әлшәй районына, Сурай ауылына. Мин Әлшәйҙән бында нисек Кейәүгә. Ой, Алла. Мин Әлшәйҙең. Әлшәйҙәргә ҡайнар сәләм. Не, тележка күршеләрҙә бар инде всякое, не, тележка юҡ минең. Айгөл. Тележки-то есть, я говорю, не все под снегом. Ага. Если что, күршеләр. Ҡайҙа киттек бында? Нужно было. Вообще-то у меня еще вайн был вот с мусоркой. Вот как раз мусорка есть. Но там мусорку надо кое-кого атып бәрергә, прямо в мусорку. Музыканың өҫтөнә. Yes. Һаумыһығыҙ. Бәтәс ти. Икәүләп тороп бәтәс тиҙәр миңә. Ай Алла. Машина, анда тора ул аҡ машина. Салауаттыҡы. Салауат менән килдек, Салауаттыҡы. Теге Зәйнете. Халат артынан килдем. Беҙ Айгөл менән тиҙ генә вайн төшөрәбеҙ ҙә ҡайтып китәбеҙ. Алған булам халат. Халат. Һеҙҙең халаттар для вайна. Мин беләһеңме нәмә әйтеп Нимә кеүек? Күп кешеләр ҡаҙылыҡ ашата, миңә лә берәй ашата. Ә, ярай, ярай, ярай. Ашатам. Торам инде. Әй, мин бер ҙә ашатҡаным юҡ. Фигасы, ҡарағыҙ, ҡәйнәмә даже ҡаҙылыҡ оказывается ашатмаған дуҫтар. Прикиньте. Ҡалай оят. Сиддиковларға зәһәр йыуанлыҡ. Ә, эйе, йыуан ғына. Ә мин һеҙгә бер ҙә ашатҡаным юҡ, что ли? Колбаса килә инде. Ә, ярай, ярай, мам. Мин теге әйбер һорай инем. Мин Ярай, ярай, ашатам. Ҡаҙылыҡны ашатым килә. Мин миңә фарш алып ҡайтмағанмын. Алып ҡайтма, мин думала килеп икәүҙә бешерербеҙ тигәйнем. Әйе. Мин уны да алып ҡуйҙым, ул фарш әҙерләп ҡуйҙым. Мин әйтәм, китермәйҙәр, китермәйҙәр. Ваҡытым юҡ, өлгөрә алмай тик йөрөйөм. И еще яулыҡтар бирһәгеҙ. Мин папаға бүрек әперермен тием әле, а то ҡарайым теге минең бүректе яратып кейеп йөрөй. Яңы бүрек алып бирермен тип уйлап ҡуйҙым мин. А, мына ошоно, әй. Ошо, ошо. Әй. Реквизиттарҙы маманан алабыҙ. Мына ҡара әле, мин Аның теге гримеркаһы. төшөрмәй генә ҡара. Нимәкәй? О, нифига себе. Весь. Ҡутырҙап тороп ултыра. Маманың подоконнигында анда дофига ни урожай уже. Уже урожай йыйырға була, помидорҙар. Әй, мин уже бөттөмө? Ни бешерҙегеҙ, мам? Тәмле генә. Ух ты, бында нимәкәй? Аш. Бында нимәкәй? Весь ҡарап сыҡҡан. Тәмле еҫтәр сыҡҡан, шуға ҡарап сыҡҡан. Я. В театрах же есть костюмеры. Вот мама у нас свекровь костюмер. Всю одежду у нее берем. Это, кстати, ее одежда, которую она носит. Айгуль с Салаватом пошли тачку искать к соседям. А я чай пью. Надеюсь, найдут тачку. О, что-то нашли. Вон. Да, нашли тачку у соседей. А то ту тачку, которая должна была сниматься в ванне, она капец тяжелая. Ее Айгулька не может поднять. А нам надо, чтобы Айгулька подняла тачку. Айгулька замерзла. Я тоже замерзла, поэтому зашла чай пить. Спокойно чай пить даже не дает нафиг. Работать надо. Чё? Вань, төшөрә Ана перчаткалар кейегеҙ. Свежий буҡҡа баҫып ҡуймағыҙ анда. Бук, аккуратно. Ну кем свежий буҡҡа наступит, тот богатый будет. Мина. Ну правда, кто на бук наступает, тот богатый бывает. Это примета такая. Вас не видно, получается? Ты снизу? Тебе туда надо вниз спуститься? Она сможет. Там не сможет, анда ҡар. Баҫып В смысле? А как она появится тогда? Так не получится. Баҫтың буҡҡа. Ай. Как ты предлагаешь? Күтәреп китереп сығарып ташлай. И килеп төшә. Ну, вначале же ее не видно же. Кем? Зәки ҡоҙа. А, ҡайтты, ҡайтты. Ай, нормально все. Барҙығыҙмы? Юҡ, нормально. Бар ярамай мамаға. Нельзя, ай-яй-яй, нельзя. Нельзя, ул мама донъяла берәү генә. Я. Так, это... Әле төшөрә башлағас әйтерһең. Ладно. Бына, хәҙер ошонда ҡуябыҙ. Син дә бар инде әле пульне. А, ладно. Беҙ инәбеҙ. Мам, папаға әйтегеҙ әле, тачка ҡайҙа икән? Беҙгә тачка кәрәк. Не, под снегом, под снегом Ә? түгел под снегом түгел икән. Каретаға күрә бер тачка бар микән? А может, карета ҡыҙығыраҡ булыр? А как эти Ансы- толкать Ай, будут? шул. Ай, килеп сыҡманы. Тачка кәрәк. Тачка кәрәк инде. Ладно, может, это Господи. Посмотрим. Ҡәйнә килеп ревизия эшләп китте. Мин шул ҡәҙәрем бесәйҙәр эйәләткән. Нас любят кошки. Ҡайҙа өс бесәй бында? Икәү өсәү өҫтә йөрөй. Ай. Нет, это не наш, не знаю, почему. А чё они бесәй? Насар кешегә бесәй килмәй. Это точно. Нә берәү ҡара ултыра. Это женщина. О, боже. Девушка. Это девушка. Әнә өҫтә еще берәү. Астағфирулла. Это кот его выгнать надо, не знаю, чего. Выгнать надо. Һин үҙең әйттең дә. Бесәйҙәр ятты. Еще выгнать. Нет, он кот же. Кот. Ну, был ҡыҙҙарға Там этот салат, тут, этот сможешь свет включить, там розетка? То есть штанг. И она летит. Есть? Ага. Так, төшөрәме? А он простой, из Баку холостой. Квартира есть дорогой, молодой уже центровой. Выглядит как папа, но по факту вентилятор. Яхта на примете, сильно дует Мозги ветер. не крути, факты прими. Сколько не говори, закон для всех один. Айфон купи, а ресторан плати. Без повода мне подари кольцо с моим именем. Базовый минимум. Чай без повода обнимай, ай, любить и не уважай, ай, чувства самые сильные, это базовый минимум. Базовый минимум. Ай, это базовый минимум. Ай, ай, базовый минимум. Ай, это базовый минимум. По-деревенски оденешься, начнут опять писать. А, женщины деревенские так не одеваются. Пускай пишет, что. А что так, почему не одеваются? Я не знаю, Мы так одеваемся, Ну. Маша. Ну мы же про одежду не говорим, не, не, не знаю, почему так пишут. Ну, они, значит, модно одеваются. Брендовая одежда кейеп йөрөйҙәр, наверное. Это да. Ауылда, да? Вот так. Ну, шулайҙыр инде раҫ шулай тип яҙғастар. Буҡса инәмәгеҙ. Беҙ ауылда шулай кейенеп йөрөйбөҙ. Һеҙ ҙә белмәйбеҙ. Ну, я же не сказала, что мы плохо одеты, там нормально, как деревенские эти одеваются. Айгөл на самом деле шулай кейенеп йөрөй. Я в деревне, зачем мне красиво одеваться? Не говори. Я ж не в городе. В деревне так не одеваются. Мы вот одеваемся. Не скучайте. Не скучайте. Еще приедем. Пока-пока. Ей. Музыкальная. Хәҙер ҡәйнә тәҙрәнән килеп сығыр мин ҡәйнәгә пока пока тимәнем бит. Ярай инде. Минең дә ҡапҡа сығып ҡарай торған. Ай. Тәҙрәнән. Ой. Ой, тигән был Салауат. Арыныңмы? Юҡ, ауылда рәхәт тә миңә. Прям ауыл еҫе бит инде. Арба, Ай, Малдар бит инде. Ни ауылға күсеп китмәйһең? Хочу. Хочешь, да? No. Мал көтөп. Хочу, эй, ауыл бер. Ой, блин, мы вообще туда, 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 да. Не знаю, куда сейчас в лесу едешь ты. Бесәнлеккә. Чуть не завернул. Еще не сезон. Ауылда йөрөгөң килһә, вот приезжай к нам бесән эшләргә. Летом. Макароны с күкәйками и с куриными котлетами. Азат, давай. Мин, конечно, һинең кәләшеңдән тәмлерәк бешермәйем. Это вот Азат Ларисаның, не, как там, любимый человек, муж, который привык очень вкусно есть. Вот сейчас посмотрим, минекен оҡшатыр микән. Потому что Лариса миңә ҡарағанда тәмлерәк бешерә. Как бы это обидно не было. Ладно уж, скажем это. Я-то думала, что я лучше всех готовлю, а нифига подобного, оказывается. Азат, давай, ултыр. Что, ишекте ставили, но? Наконец-то. Хотим в этот Астрахань поехать на рыбалку. С кем? Азат. Азат, Азат тоже мечтает, я тоже мечтаю. Мин тоже хочу с вами. О, боже. Давай, китегеҙ. Салават будет снимать. А беҙ Лариса менән бергә әйтәбеҙ, Лариса. Господи, беҙ Турцияға китәбеҙ. Валите үҙегеҙҙең Астраханьға, беҙ Турцияға китәбеҙ. 1000 километров туда? Астраханғамы? Тысячи, два. Ну, две. Два? Нет, нет, 1000, несколько тысяч там. В смысле? 2000 километров? Ну, вот, северянда. А? Астрахань серьезно. Не, в сторону түгелме? Астрахань аҫта, Каспийский море. Волгоградтан аҫта. Ага. Мин Архангельск путаешь. Архангельск путаю, да. Кисә күрмәнеңме ни? Бер пончик ашап чуть не сдохла. Ай, бер пончик ашағанда вообще ҡыйын булды, ужасно. Килеп туҡтағайны. Мин ятам машина тын ала алмайым. Ужасно. Ну, күрҙеңме? Мин Салават менән даже һөйләшә алманым. Абсолютно. Бирә Азатҡа. Острый. Он любит. Ну, попробуй. Они заказывают острый. Был куриный котлета, ни теге, брокколи менән күрҙең дә инде. Но мне вообще нравится. Я обычно брокколи ротмай, вкусно. Прикольно было. Что, Рамиль, подсадил шамса, ну, охранник. Все, помочь. У меня такое ощущение, что я этот пироги на продажу пеку. Беҙ ҡунаҡҡа килдек, дуҫтар. Гүзәлия Валееваға. Знаете Гүзәлию Валееву? Это сестры Валеевы, которая Физалия, самая младшая, самая известная среди них. Вот, старшая сестра Азалия Валеева. Они все трое поют. Азалию Валеева даже в Татарстане знает. Она, кстати, в Татарстане более популярнее, чем Нейля Башкортостанда. Вот, Гузалия Валеева открыла свой собственный магазин одежды. И беҙҙе саҡырҙы ҡунаҡҡа, Миләүшә апай. Килеп, пожалуйста, минең кейемдәрҙе ҡарап китегеҙ әле. Хәҙер һеҙ ябыҡтығыҙ, мин һеҙҙе матур итеп кейендерәм. Тип. Мы вот с Ларисой пришли, может, что-нибудь себе подберем на весну. Давай. Ҡарағыҙ, Валеева Гүзәл магазинына. Представляете? Офигеть. Вот деловая колбаса. Я тоже свой магазин хочу. Мин дә магазин асайым әле. Ни тип яҙып ҡуям? Беләһеңме, нимәкәй? Так, БТ. Шайхал Исламова тип. Офигеть, там Миләүшә. Меня опять это какой капец ты! Модель! Ты сама модель, красотка. Охрененная! Такая розовенькая модель. Пора вживую, если бы ее видели. Это кто там снимает? Это мои сторисы, Это мои сторисы. Хәҙер минән алда һалағыҙ ҙа, мин опять тороп ҡалам теге лох һымаҡ белән. Бөтәһе лә минән алда һалалар ҙа стористар. Былар ма, почему мин тусить итмәйем, беләһегеҙме? Потому что былар минән алда стористар һалалар ҙа бит. Мин ша как лох бер аҙнанан һалам. Или ике аҙнанан. Бөтәһе лә ҡарайҙар ҙа потом әйтәләр, эй, все, ҡыҙыҡ түгел. Беҙ Гүзәле лә күрҙек, или Физәле лә күрҙек. Мин, короче, в шоке торам. Аля Хаман. И все. Ты вообще капец. Да? Офигенно. Охренен. Вот теперь һинең магазиныңда можно кейенергә. Мин хәҙер вообще сороковок янмы. Смотри, какая стильная штучка вообще. Вообще. Понятно? О, у тебя вообще прикольненький магазин. Э, Давай, вот, ҡара минең стористарҙы воровать итәләр, заколебали, блин. Это мои сторисы. Күҙ теймәһен, минең башы. Был обвисший живот була, бына. Күрҙеңме, ҡара. Я имеется в виду, вообще. И күт юҡ була. Шуға бына быны әйҙә берәйем, чтобы миңә бер кейем подбери, знаешь какой, чтобы минең күтем килеп сыҡһын. Да, беҙҙә как раз джинсы күт эшләй торған. Күт эшләй торған. Бында бар күт эшләй торған джинсы. Лосины түгел, лосиналар бар. Ошо Күтем. Ошонда инеп кенә ултыра. Эй, инеп ултырған миңә кәрәк, миңә надо, чтобы ошолай тумпайып торған. Тумпайта, тумпайта бар. Бармы? Әй, тумпайта. О, все, короче, күтте лә тумпайтабыҙ. Шунан һуң нимә кәрәк, түште лә бүттерәбеҙ. Әй. Все. Ҡарағыҙ бына был икәүҙе, былар уже кейенешеп алғандар. Лариса бына куртка кейеп алған, быны әллә нәмәкәй. Ҡара, блин. Зарина, какая красивая вещь. Ну-ка посмотри сюда. Не могу, у меня уши. Нимәкәй! Ну, блин, Зарина, ну, һинең ушыңды бында берәү ҙә ҡарамай. Смотри, какая красивая вещь. Это что? Это с чем одевать? С брюками можно. С этими. А? С брюками можно. Блин, Зарина, купи себе эту вещь. Такая шикарная, нежная. Вообще-то мин бында кейгәйнем, кейенәм тип былар уже весь кейенешеп алғандар ҙа минән алда йөрөп яталар. Мин быларҙы съемкаға помогать итергә, кейем подбирать итергә тип саҡырғайным, былар уже кейенешеп алғандар ҙа мине вообще ни кейендермәй берәү ҙә. Эйе. Ана, ана, ҡарағыҙ, весь ки, ана. Гүзәлиә этот на свой вкус, да, подбирала все. Ну, я так и поняла, потому что очень много стильных штучек. Ты молодец, Гүзәлиә. Бына, күрҙегеҙме бындай беҙҙең башҡорт ҡыҙҙары? Ниҙәр, дәртле ҡатындар. Магазин асалар, төнө буйы йоҡламай кейем подбирать итәләр, йырҙар яҙалар, йырлайҙар, гастролировать итәләр, блог алып баралар, балалары семьяһын ҡарайҙар. Күрҙегеҙме ниндәй беҙ уңған башҡорт ҡыҙҙары? Эйе, Гүзәлиә. Кисә генә жаловаться итә инем. Весь бөтөн нәмә беҙгә ҡыҙҙарға эләгә тип. А ты, пашем как лошади инәң башы. Стараемся выглядеть красиво. И шунан әйткән булалар. Ана ирҙәре обеспечивать итә быларҙы, тигән булалар. И никто не задумывается, что наоборот, может быть, ирҙәрҙе беҙ обеспечивать итәбеҙ. Ну. Ирҙәр әйтәм, кискеһен генә ҡайталар, бер нәмәне шылтыратып, шалтыратып, и йоҡларға яталар. Бер нәмәләрен шалтыратып шунда йөрөйҙәр белән. Кәрәкле нәмәләр булһа бер хәл. Гүзәлиәгә кәрәктер әле, минең климакс миңә уже шылтыраған тауышҡа мин уже реагировать итмәйем. Ҡарағыҙ әле мыналар, ҡара, һаман кейенәләр был икәү. Вы достали, вы меня должны одевать, былар үҙҙәре кейенәләр. Зачем я вас пригласила, инәң баштары, чтобы вы меня одевали, а не сами одевались? Ана, господи, Зарина нимә кейһә лә килешә инәң башы, блядь. А минең күт тә юҡ, түш тә юҡ, бер нәмә килешмәй. Ларисаға ла ана, ҡара, Лариса, тебе красиво. Былар миңә сәй эсермәйҙәр, инәң башы, блядь, баяғынан бирле көтәм, көтәм, көтәм. Мин ҡунаҡҡа килдем, пирог алып килдем, үҙемдең пирогымды ҡырҡып, үҙем ашап, үҙемә үҙем сәй яһап ҡайтып Көтөп тор әле, китәм. килештермә совсем. Совсем көтөп тор. Ана киттек һиңә вообще-то шаурма алдырырға. Шаурма алдырыҡ. Һин артыҡ ашай алмайһың бит. Барыбер. Юҡ инде. Уже нормаң бар да. Вот почему бөтәһенә лә сразу норма менән генә ашамаҫҡа? Нигә Беҙ бер бәлә? башлап туҡтай алмайбыҙ бит. Шулай же, не һин инде белән. Яҡ яҡ мин ашайым улай. Ни в коня корм, мин бер ваҡытта һимермәйем. Энергия прет мин шуға ашайым. Күрҙегеҙме, ниндәй башҡорт бисәләре ниндәй? Энергия прет беҙҙең, понимаете? Беҙ шундай ҡатындар бар. Коня на скаку остановим. Дөрөҫ әле? Коня на скаку остановим? Избаға инәбеҙ. Янып ятҡан. Медные трубы пройдем. Милиша еще и вычистит трубы. А еще и трубы вычистим. А, Лариса уже кейенеп тә алды. Ну, деловая колбаса. Кисә бер ҡатын комментарий яҙған. Ой, классно. Нимә жәлләйһегеҙ ул Ларисаны? Ул рәхәтләнеп Милиша апа белән отдыхать итеп, ашай итеп, ашап, аның счетына гулять итеп кенә йөрөй. Яланмы? Это соответствует комментариям. Кстати, бына ҡыҙҙар ҡарағыҙ, шуны костюмдар бында дофигища. Коричневый төҫтә бар, синий, все цвета яркие, сочные, прямо на весну. Бына Физәлиәнең өҫтөндәге костюм ҡара. Миңә тоже. Физәлиә. Әй, һеҙҙе бутайым бына. Физәлиә, Гүзәлиә, Азалия. Ә бөтәбеҙ ҙә ҡара әле. Быны бутарға можно исемдәр. Ҡара, миңә лә ошондай килә әле. Нисек итеп кейеп алдың һин быны? А, вообще прикольно, Физәлиә. Гүзәлиә. Ты, блин, Гүзәлиә. Офигеть, бында прикольный ярай. Весна бит, весной запах. Улым таҙа Гүзәлиә, мин быяҡ ҡулынан ашап йөрөйөм. А то бысратып ҡуйһам беҙҙең алаңлыҡтан. Элек таңғы бишкә тикле ер яҙа торғайным. Хәҙер таңғы бишкә тикле әйбер һайланам. Нисек ер яҙмайым хәҙер? Ер яҙам. Кстати, бына Гүзәлиә бит инде йырҙар яҙа. Она очень талантливый автор. Представляете, Азалия Валееваның хиттары все Гүзәлиә яҙған. Әдилә концерт, концерт, концерт әйт әле. Былар уже концерттарын реклама башланылар. Представляете ме? Беҙҙең 12 март концерт иптәштәр. Вот, ана шулай. Мин ҡайҙа ҡунаҡҡа мине саҡыралар ҙа бит реклама эшләй башланылар сразу же. Ну, ҡара әле, воспользоваться надо. 12 Ярай. Март беҙҙең концерт ГКЗ Башҡортостанда, беҙҙең Валееваларҙың концерты килегеҙ, йәме? Вообще шәп буласаҡ, дәртле буласаҡ. Клан Валеевых будет выступать. Да, Вот. да. Вот всегда так. Мине ҡунаҡҡа саҡыралар ҙа шуны. Можно я воспользуюсь возможностью? Ты реклама эшләй Иртәгә Красноусольскийҙа. Ах, минең күттәре, блин. Нет, чтоб все эсергә мине. Мин белдем, вот всегда мимо пользоваться итәләр шулай. Вообще-то эта модель я хотела Лариса алырға. Мин кейеп кенә ҡарайым. Мин баштары. Хәҙер ул бер итеп кейенеп йөрөй инде. Ну, һиңә нығыраҡ килешә инде, потому что һинең күтең дә бар, түшең дә бар. Сейчас начнется. Йо, красота. Мне вот такой тоже надо. Ну, я еще давай бер иш кейенеп йөрөй. Кстати, вот эта расцветка сейчас в тренде. Нет, я такой не люблю. Нет, килешмәй. Вообще офигительный, блин, ҡара әле. Ай, вот это вот 100% хлопок мы? Ҡара яҙғылыҡҡа вообще хәтәр шәп. Ҡыҙҙар, вот такие штаны, модные шароварчики. Вот здесь вот на резиночке. Видите? Можно, короче, резинка ебәрергә и вообще шароварчики итеп кейергә. И вот смотрите, как прикольно. Можно вот так заправлять, а можно вот так ебәрергә. И тоже прикольно смотрится, да, Зарина? Блин, это мой костюм. Мин сразу, когда бында килеп ингәс, его приметила, между прочим. Шунан ҡараһам, Лариса кейеп йөрөп ята ине. Вы одеваете 42, я одеваю 48. У вас какой рост? У меня 1,68 м. 1,68 м, я 1,54 м. А, все нормально? Мне вот этот мега крутой образ подобрала Гузалия Валеева. У нее, кажется, есть чувство стиля. Меня бында етмәй хәҙер только ке. Я башкирская Барби. Как вам такой образ? Это, оказывается, сейчас в тренде вот такой вот цвет металлик. И смотрите, вот такой вот, вот с такой вот сумочкой, оказывается, носят. И розовая вот такая вот маечка с такими же кроссовками и джинсы. Блин, ну сама Стилевая, себе стилевая. Вообще, стиляга Мика. Стильная Стильная, да, домохозяйка. кстати. Так, дополняем образ. Аксессуары, смотрите, как решает. Совсем другой образ. Такой Стильная, прикольный образ, да? яркая. Сейчас как раз весна. Надо одеваться ярко, стильно, да? Миляша преобразили. Смотрите, как Гузаля подбирает это, цвета. Желтый, оказывается, сочетается Да, вот лимон с этим. с шоколадом лимон. очень сочетается классно. И ремни, смотрите, сейчас вот так вот носит, кстати. Да. Для Миляши мы подобрали вот такой яркий образ, потому что Миляша у нас очень любит выделяться, всегда в центре внимания. И вообще оранжевый цвет притягивает. Имя? Мужчин. Притягивает. Давай мужчин тебе говорят. Мужчин и женщин Нет, притягивает вообще оранжевый цвет. смелые люди только могут носить яркие Да. цвета. Яркие, серый. там, одевайтесь на этом Конечно. ярком. Это. Мы живем один раз, мы там, бар бит уйлайбыҙ. Конечно, за Ну, километр, что чтобы весь күренеп торһон, что Да. һеҙ киләгеҙ инәң башы. Да, Особенно ярко к весне, блин. Вообще мин яратмайым серый, черный. Вот сразу смотри, вот прям глаза радуются. На тебя смотрю, уже кайфую. Капрошки йыртам, Гүзәлия. Капронки у нас в подарок идут. Да? Когда образ подобрали. Бөгөн бит 28 февраля открытие магазина. Мин думала, опять концерт. Нет, 28 февраля у нас открытие магазина официально было. Бында беҙ йырсылар киләләр, В ведущий смысле, була. әле һинең магазин һаман асылмаған, что ли? Юҡ, уны эшләйем, но мин официально открытие не делала. Был, короче, Артистар. подпольно эшләп йөрөгән, дуҫтар. Представляете, бына налоговыйҙан йәшеренеп подпольно эшләп ятҡан булған. Вообще, на самом деле, магазин не только бына хәҙер генә 28 февраль ғына, оказывается, официально асыла. Прикиньте, налоговиктар әҙерәк кенә присмотрится Гүзәлия Валееваға. Әйе, 28 Әйе. февраля официально открытие было. Вы белән нимә разы? iPhone 17 Pro Max на 15 тысяч одевается бит. Шул беҙ уға телефон номерын ҡалдыра ла, номер бирәбеҙ, и ошонда лототронға оставляет. И 28-го мы разы... Бына кем булыр икән үҙе, посмотрим. Да. Сапожки, огонь, девчонки, сапожки удобно, вообще. ребят. Можно и с джинсами носить, и с платьями, и с Рәхәт юбками. ребят. Мгм. О, обалдеть, да я принцесса Диана. Китәле был образ, был, блин, нимә тигән образ кейеп тотал очки кейҙерә миңә, Ну, блин. шулай инде. Нишләп мин шул ҡәҙәр йәмһеҙ, что ли? Матур, ну просто дополняем Ну, образ. блин. Аксессуары решают, потому что. Да? Конечно. Да, блин, бына ошо кожа афиши булмаһа, мин бы настоящий леди Ди. Yaradır her isim batır. Halkı ısın yanadır her isim batır. Розовый надо, розовый бер комплект ҡына алғансы, башҡа юҡ ти. Килә алар иртәгә. Давай, Сисәйме? сисеп бир. Мин быны обзорға кейәйем так. Точно? Кейеп торайым обзорға, һин килеп инде. Сисеп бирәйемме? Давай. Мин таҙа йыуындым бөгөн. Вообще-то бөтөн костюмдар бар минең аша үтә. Ҡарағыҙ, ҡарағыҙ, был, короче, бында магазинда нимә күрәгеҙ тип ҡыҙҙар. Гүзәлиә вис кейеп йөрөгән. Кейеп йөрөгән дә шуны һата. Кейеп, өшкөрөп һатам. Эйе, Өйә лә, өшкөрә лә, шуны һата. Нимәкәй? Давай, сис. Үҙең алырһың да, нимәкәй, һинең магазинда һуң. Ну, Гүзәлиянең фигураһы матур үтә. Күте бар, түше бар. Сибәрһең, матурһың, тауыш биргән һиңә Хоҙай, представляешь мы? Теге ни биргән, нимәкәй әле ул, бизнес жилка биргән. Бөтөн яҡтан уңған. Күтейме? Где мой костюм? Давай, сис. Нормально. Нормально. Күтен иҫкәген. Нормально. Ой, блин. Уфырмаған шикелле. Былай уфырмаған шикелле әле генә кейгән. Бына һәр яңы костюм кейеп алды был. Был, короче, ходячая реклама. Кейеп ала ла, кешеләр күреп ҡала, ой, ҡалай матур, как красиво сидит тиҙәр ҙә, и бынан систереп алалар. Это, между прочим, очень умный ход. Южный полюсҡа йөҙләп вообще кеше йөрөмәй. Үҙем ҡурҡа-ҡурҡа алдым аренданы. Мин бында килеп торғайным бит инде. Мин бутикты беләм, нимә тиҙәр. Башкирский курултай тут у них. Пришла, блин, офигевшая. Мине, әйе, мам да минең ха-ха уҡырышмайҙар. Әйе, яратмайҙар. Я не знаю, мин нимә. Здравствуйте, тип. Ага, үтеп китәләр. Кешеләр юҡ бит уларҙа. Да потому что һинең торговля идет, потому шуға что, шулай әйе, инде. ну уларҙың, например, бер джинсы, блин. 7 мең, 8 мең, конечно, ултыралар. Көн дә бер нәмә һаталар ҙа ултыралар. Ә беҙҙең постоянно кеше, постоянно, постоянно. И беҙҙең гел башҡорттар килеп инәләр ҙә. Һаумыһығыҙ. Ә, шуға инде. Әйтәм ана баяғы ике әбей яман тип ҡарап тора ине. Вообще, хәҙер улар вообще яратмайсаҡтар. Хәҙер ҡарап торор минән һуң бит. Они еще захотят, а ну-ка мы ее позовем или еще что-нибудь. Нет, пускай здоровая конкуренция, она всегда должна быть. Конечно. Пускай работает. Мин бер хит яҙып бир әле. Давай, давай. Блин, апайҙар яҙайым, жалко что ли меня? Ха, уларға үҙем яҙырға ваҡыт юҡ әле. Бына уларға яҙам, сапожник без сапог мин. Һин нимә кәрәк йырларға, ана магазиныңа бул, миңә лучше хит яҙ. Юҡ, беләм, Миләүшә, нимәгә мин магазинды астым. Кстати, магазинды астым бит, чтобы заняться творчеством. Это как? Ну, нигә сәнғәткә бирергә? Тауышың булыу менән, төҫөң булыу менән Нисек аҡса, магазин астың? аҡсаһыҙ булмай ҙа инде. Ғөмүмән, һин бер йырға күпме аҡсаң Әйе. китә? Бер йырың ғына һиңә бер 50 мең, 60 мең була. Бер йырың 50-60 мең. Ну, Клип 200 клип, бына, мең. представь, аҙым һайын хәҙер аҡса, йырға аҡса. 10 йыл уҡыным, бына, с одной стороны, обидно ул. В смысле? 10 йыл. Училище искусств, академия искусств. Еще Шул ҡәҙәр һин уҡыныңмы? Әйе, я же оперная певица. Алтын. Әйе, я же оперная так-то. Офигеть! Ну-ка давай-ка, бер операға көтөр. Ошонда аңлайым, что А что такого? Давай! Офигеть, я сразу бы не этот, белмәҫ инем, блин. Күршеләр аптырай. Был Аптырамай. Быны и так яратмайҙар. Һин сәхнәгә йырлаған, сығып йырлаған кеше нимәгә ҡурҡа? Был точно Ни сәпәкәй ул? Хвиля в очі сосове, мік я мава, e poi sparì, qui giorava. Давай йырлайым башҡа. Китәле вообще. Мин ошо образға бирелеп киттем. Обалдеть, это очень круто. Мин әйтәм, хәҙер белеп ҡалдым да, что һин оперный певица, еще вокалдан уҡытаһың үтә. Һин, наверное, минең йырлағанды ҡарайһың да. Я. Господи, и Нет. был полезла на сцену, Нет. ёптряная. Самое главное, на самом деле, тауыш та түгел. Самое главное, кешенең энергетика должна быть, харизма. Ҡарағыҙ, үҙенә модный куртка алып кейеп алған. Сезон бөткән, һиңә можно уже быны тоже подарок. Давай подарим. Легко. Прикольно, да, Зарина. Это моя куртка. Прикольно, да. Быны мин тоже бер дүрт көн көн кейеп бирәйем әле. Блин, Дүрт көн кейеп. Ну, дүрт көн кейеп өлгөрҙөм. Алдама дүрт көн кейгәнгә оҡшамаған бына. Юҡ, Бик бысраҡ. Алдыма дүрт көн өсөн. А нимә мынаулары бысраҡ? Юҡсы бысраҡ түгел килештермә. Бысраҡ та. һуң. Мин көн-төн тауар артынан йөрөгән кеше шулай инде. Специально шундай кейемдәр кейә, чтобы күрһендәр ҙә кешеләр һатып алһын да. Үҙеңде бир әле. Вообще бушҡа подарки. Ой, Зарина, тебе тоже классно. За то, что беҙ һинең концерттарыңды бушҡа реклама беҙгә куртка бушҡа должна. Әйт әле, Зарина. Әйт әле. Әйт әле. Алығыҙ, алығыҙ. Лариса, әйт. Лариса, әйт әле. Ты костюмдарҙы тоже бушҡа бирергә тейеш. Ярар, ярар, алығыҙ. Алығыҙ. Аллаға шөкөр, эшләп бирәйем. Хәләл көсөм менән. Блин, классно, Они слушай, какой Зарина, это дармоеды прям тебя твое кому? тоже. Рэкетиры. Тебе так идет? Зарина, вот тоже Вообще. прикольно. Прикольная курточка, да. Ладно, давай, берем. Ну-ка, Икегеҙ кейерһегеҙ. Как раз издеваешься. Но мин- Ты икегеҙ кейерһегеҙ, ты Гүзәлиә. Сейчас весна, все яркое. Вообще этот год бит. Надо классно, просто. Сколько мин реально Гузелью знаю, каждый год нужно все ярко, это такой год. Ун һумдарың. Все, ладно, забирай. Астағфирулла, мин куртканы перевела, что на сзади написано. Вы обязательно найдете наиболее подходящий вариант для вас. Приходите. Бу артына реклама. Обалдеть! Әйтте дешевле үҙенә. Ул Был даже- не просто такой куртканы кейеп алған ине. Был һинең курткаңды забираем бушҡа, между прочим. Потому что беҙ һинең концертыңды бушҡа реклама. Все. Минең кеҫәлә, заколебал минең кеҫәлә ҡуптарын, даже конфеттарын алып ҡалды. Представляете? Жмот. Гүзәлиянең курткаһын да һалдырып алдыҡ. Костюмдарын да һатып алдыҡ. Ларисаны ҡарағыҙ әле. Ирҙәр һымаҡ. Эй, Лариса, алай ҙа һин барһың әле был донъяла. Әлдә һин бар әле донъяла. Нимә тиерҙәр әле ошо ерҙә, оноттом да инде. О, куртка бомбическая, конечно, блин. Надо сказать, пускай еще привезет. Алдаҡсы, блин, үҙенә генә алған, һатырға алмаған. Вот такие пускай вещи продает. Это же вообще круто. Скорее всего, привезет, наверное, после меня. А, һорай башлаһа. Гүзәлиә, беҙ бында. Тағын бер матур куртка кейеп алған, ҡара. Этикетка, этикеткаһын да сисмәгән, ҡарағыҙ әле. Кейем алырға килһәгеҙ белегеҙ, ул беҙ кейемдәрҙе кейә лә шунан һата. Ой, минең курткамды алдың, мин шуға тиҙ генә ашап сыҡтым. Зато оҫта һоранылар. Классная Да? куртка тинеләр. Да. Сейчас подойдем тинеләр. Молодец, Гүзәлиә. Улар Валиевтар вообще улар тырышып тырмашып яталар. Йырҙар яҙалар. Әйтер кәрәк миңә бер хит яҙып бер. Нафиг. Гүзәлиә Валиеваны сисендергегеҙ килһә, барығыҙ магазин. Если хотите увидеть ее голую. Весь сисенеп бирә. Маҡым сисенә лә ҡуя. Бир быныңды, бир быныңды тиһәң, сисеп бирә лә ҡуя. На ходу. Вообще молодец, тырыш ҡыҙыҡай. Она даже песни пишет Айдару Галимову. Представляете ме? Какой талантливый человек, блин. Талантливый человек, талантлив во всем тип дөрөҫ әйткәндәр, блин. Блогын да алып бара бит инде. Бөтөн ерҙә өлгөрә. Молодец, бисәкәй, вообще шустрый. Алар ғаиләләре менән шустрыйҙар. Мына три сестры, вот өсөһө лә вообще очень шустрые. Прям уттар.